Yog li ntawd na, tus kwj de los tod los qhov no rau nrad na, los yau yau na, qhov no rau nrad na. Cia yus txhob txwm los mus nyiag los yus mus khawb, sis yus ib txwm yeej khawb kom dej dhau mus rau tod xwb. Tab muaj lwm tus tias yus tub sab dej na, qhov no hais no kuv ib koog mam tham. Zoo li ntawd, ho ua neej nyob yog thaum yus lub tsev no na, yus lub vaj lub tsev no thaum pab daws ua yeej ua plaub ua ntug tag, nom tswv lawv tuaj tu tsij tag thiab muaj kwv tij deb tuaj tu mam thiaj tag yom. Hais li no, ua neej nyob sawv daws paub tau tias yus twb paub tias yus tub ntsuag yus txom nyem, yus ib tug twm zeej xyov tias yus tuag hnub twg leej twg yuav kwv yus, tuag hnub twg twg yuav faus yus. Yus twb tsis paub txog tej no es yus ho yuav txawj mus ua lim hiam tag npaum li ntawd yom. Hais rau kwv tij sawv daws txiav txim siab, hnub no paub yus tus kheej na yom. Yus paub yus tus kheej tias yus me nyuam ntsuag los sis li cas yus paub tau ntawd, paub hlub kwv hlub tij li. Kab ze kev zos hais li cas yus pheej mloog li ntawd na yom. Li ntawd ho qhov dej los li no tus kwj dej li no, tab kuv tsis tau nyiag dej tsis tau tub sab dej na los yom. Tab sis luag tej npua nyob luag tej npua yus ho txawj mus nyiag npua qhov no mas yog thiaj yog tub sab npua. Tej dej no dej los li no yus feem tso rau, los li no tsis tau kev mus feem tso rau dej no. Hais rau sawv daws, txhob coj li ntawd, txhob coj li tej tag los li no. Sawv daws paub tau tias zoo li cas, yus tsis muaj kwv muaj tij, yus lub neej yeej txom nyem me nyuam ntsuag, kaub huam, tsis paub tias yus yuav tuag hnub twg, leej twg yuav kwv yus tsis kwv puas yog? Hais rau nej na, yus txhob coj lim hiam npaum li no. Qees ib qho dej xwb tseem tias tub sab dej na yom, tab sis mas yus mus txhom luag tej npua tej nkuaj no ho yog tsis yog tub sab no los hais rau nej na. Nej puas paub tau tias zoo no thiaj yog qhov twg na? Hais rau nej sawv daws hloov pauv txij hnub no, kwv tij sawv daws txhob coj li ntawd na. Ho ntawm kuv lub tsev no hais rau no, thaum ua lub tsev no yeej ua plaub ua ntug tag tsis tiav xwb ne, nom tswv tuaj tu twb tu tsis tas na. Nom tswv rov qab lawm kwv tij mas tuaj tu ces kuv ib koog lam tias tas, tab hnub no tus dej tso pas ntses twb tsis tas ne. Hais li no rau kwv tij sawv daws, tus coj phem no mas xyaum zoo, tus zoo mas zoo kom tiag mus, txhob xyaum phem lim hiam li no na. Hais rau sawv daws, phem lim hiam no, kuv tiam neej no tuag kuv tsis yuav leej twg lais li lawm, kuv hais no, hais rau sawv daws, tuag kuv tsis yuav leej twg qhuab ke li os. Kwv tij, hais rau nej, tiam neej no ua pib yib kuv, kuv txawj ua pib yib kuv los ua Hmoob ntag. Hais rau nej, lawv yog tsis muaj kwv muaj tij thiaj yuav los ntag, tab sis mas hnub no ces tu kev tu dej tu kua, tab tej dej av no yog dej av nom tswv ces kuv tias kwv vwm nyob raws li qhov kev nyob, kwv pab raws li teb chaws pab, kwv ua raws li teb chaws ua xwb. Hais li no rau sawv daws, leej twg yog coj phem npaum no phem hloov kom tau mus, ho leej twg coj zoo mas zoo kom tau mus. Tham li ntawd yom, hais rau kwv tij sawv daws, leej twg coj lub siab nkhaus siab dub npaum li no mas txiav txim li ntawd na los. Hais li ntawd, seb yog li cas. Tej dej no kuv tsis tau tu sab dej, nyiag dej kuv tsis tau tias yuav nyiag npaum li cas ne yom, yuav hu saib mam hu. Tab sis luag tej tsiaj tej txhu nyob hauv luag tej nkuaj no yus ho txawj mus txhom tau, coj rau yus lub nkuaj no mas ho yog tias ho yog zoo, ho yog tsis yog nyiag li cas. Qhov no yus ho yog muaj koob muaj meej, yus muaj plhus, yus muaj plhus tshaj plaws mas xyov tes yus ho yog ib tug hais tias ho yog yus qhov yog yog no yog li cas yom. Yus cas muaj plhus tshaj luag tej na. Yog kuv mas ntshe kuv twb txaj muag tshaj ntiaj teb no lawm no kwv tij phooj ywg sawv daws, hais rau sawv daws paub ntawd na. Hais li xwb na yom, lus